Il était une fois, dans un petit village tranquille au bord d'une forêt, une petite chatte grise nommée Momo. Elle avait un pelage doux comme un nuage et de grands yeux verts, pleins de curiosité. Momo vivait dans une jolie maison jaune au toit rouge, avec Mamie Lucie, une vieille dame gentille qui adorait tricoter et préparer de délicieuses tartes chaudes. Chaque matin, Momo s'étirait, buvait son lait tiède avec un peu de thon et sortait ensuite jouer dans le jardin ensoleillé. Elle courait après les papillons, se roulait dans l'herbe et grimpait parfois sur les branches basses du pommier du fond du jardin. Mais un matin, quelque chose de différent arriva. Momo regardait dehors par la fenêtre quand, soudain, un oiseau rouge brillant passa juste devant son nez et s'envola par la porte ouverte. « Miaou !» s'écria Momo, excitée. Elle sauta du rebord de la fenêtre et courut à toute vitesse derrière l'oiseau. Ses petites pattes frappaient les dalles du jardin et la menèrent jusque dans les hautes herbes, au-delà de la clôture. L'oiseau volait de plus en plus vite, toujours hors d'atteinte. « Je vais t'attraper », pensait Momo. Elle le poursuivit jusqu'à dépasser le vieux chêne et entra dans le grand champ vert. Mais soudain, l'oiseau avait disparu. Momo s'arrêta, regarda autour d'elle. Elle ne voyait plus sa maison jaune. Elle n'entendait plus la voix de Mamie Lucie. L'herbe ici était plus haute et l'air sentait différemment. « Miaou » dit-elle doucement. Elle s'était perdue. Momo marcha doucement dans l'herbe, ses oreilles frémissant au moindre bruit. Un papillon passa près d'elle, mais elle n'eut pas envie de le poursuivre. Elle était trop inquiète. Soudain, elle entendit un petit bruissement dans les buissons. Un écureuil au pelage roux et à la queue touffue apparut, portant des petites lunettes sur le nez. Il avait l'air très savant. « Bonjour, petite chatte, » dit l'écureuil. « Pourquoi es-tu toute seule ?»« Je poursuivais un oiseau, » répondit Momo. « Mais maintenant, je ne sais plus comment rentrer chez moi. » L'écureuil se gratta la tête. « J'ai vu une maison jaune près du verger de pommiers. C'est peut être la tienne. »« Peut être, » dit Momo. « Merci beaucoup. Suis ce petit sentier, » indiqua l'écureuil en pointant de sa queue. « Mais fais attention, tu passeras près de l'épouvantail. » Momo suivit le sentier. L'herbe laissa place à un chemin de terre. Et bientôt, elle aperçut l'épouvantail, planté au milieu du champ, les bras écartés et un chapeau de paille qui bougeait sous le vent. Tout à coup, plusieurs corbeaux descendirent et se posèrent autour d'elle. « Croa, qu'est-ce que c'est ?»« Un petit chaton » cria l'un d'eux. « Elle a l'air perdue » croassa un autre. Momo essaya de rester courageuse. « Je cherche ma maison » dit-elle. Un corbeau s'approcha en sautillant. « On a vu une maison jaune près du champ de citrouilles. Peut être que c'est la tienne. »« Merci » répondit Momo. Mais, en s'éloignant, elle entendit les corbeaux ricaner. « Attention à la mare de boue. Elle est très glissante. » Momo ne savait pas qu'il y avait une mare de boue. Elle courut trop vite et plouf. Sa patte glissa dans la boue collante. « Oh non !» gémit-elle. Une petite grenouille verte sauta sur une feuille de nénuphar et la regarda avec de grands yeux ronds. « Tu es coincée ?» demanda la grenouille. « Oui » répondit Momo. « Ma patte est toute lourde à cause de la boue. » La grenouille plongea dans l'eau, prit une longue brindille et l'aida à sortir. « Merci, Madame Grenouille » dit Momo en nettoyant sa patte avec sa langue. « De rien » dit la grenouille. « Ta maison doit être là, bas, derrière la colline aux fleurs. » Momo monta doucement la colline. Des fleurs de toutes les couleurs bougeaient sous le vent. Tout en haut, elle rencontra un renard roux à la pointe de la queue blanche. « Tu t'es perdue, petite chatte ?» demanda-t-il d'une voix douce. « Je cherche ma maison jaune avec un toit rouge, » dit Momo. Le renard montra du museau. « J'ai vu une maison comme ça près du grand moulin avant. »« Vraiment ?» demanda Momo. « Oui, mais dépêche-toi, le ciel devient sombre. » Momo leva les yeux. Des nuages gris arrivaient rapidement, fatigués. Momo descendit la colline. Les premières gouttes de pluie commencèrent à tomber. Soudain, elle aperçut un papillon jaune avec des petits points noirs. Ses yeux s'illuminèrent. « Ce papillon est toujours dans mon jardin » pensa-t-elle, toute joyeuse. Elle suivit le papillon à travers le champ fleuri, passa une petite barrière en bois, et enfin, elle vit sa maison jaune au toit rouge,
bien connue et rassurante. « Miaou, miaou !» cria Momo en courant vers la porte. Mamie Lucie ouvrit et s'exclama « Oh, ma petite Momo, où étais-tu passée ?» Elle prit le chaton dans ses bras, l'enroula dans une serviette chaude, lui nettoya sa patte pleine de boue et lui donna un bol de lait tiède. Momo se mit à ronronner, heureuse d'être enfin rentrée. Cette nuit-là, tandis que la pluie tambourinait doucement contre les vitres, Momo rêva d'écureuils à lunettes, de grenouilles gentilles, de corbeaux bavards et d'un renard malin sur la colline. Et depuis ce jour, Momo continua de courir après les papillons, mais sans jamais s'éloigner trop de sa maison.